Cyflwyniad dosbarth i chwith ar gyfer mathemateg bellach 16. Craidd mas system o rwnynnau. Cydeffeth system o rymoedd paralel. I ddechrau, tybiwn bod ganddo grymoedd paralel maent F1, F2 a F3, sy'n weithredol ar hyd y llinellau x yn haflu x1, x yn haflu x2 ac x yn haflu x3 yn ôl i trefn. Felly dyma ni, a dyna'r pwynt A i ni am cymeryd moments wrtho yn y funed. Os fydd gan y grymoedd yma yr un effaith ac un grym F sy'n weithredol ar hyd y llinell x yn haflu x penodol, ni angen y 3 grym yma i fod i cydeffaith nhw bydd yr F fawr. Bydd angen ni cydeffaith F1, F2, F3 fod yn haflu F, felly ni'n nadio nhw lan, a bod moment cydeffaith F1, F2 a F3 o gwmpas A fod yn haflu moment F o gwmpas A. Felly F yn mynd i fod pellter x minus A o gwmpas A, a pob un o'r rai bach, F1 yn mynd i fod yn x1 minus A o gwmpas A, F2 yn mynd i fod yn x2 minus A o gwmpas A, a F3 yn mynd i fod yn x3 minus A o gwmpas A. Felly dyna sefyllfa sydd gyda ni. Lluosi mas y brackets yn hafaliad 2. Ni'n cael F1 x1 minus F1A plus F1 x2 minus F2A plus F3 x3 minus F3A yn haflu F x fawr minus FA. Felly, casglu termau, ni'n cael F1 x1 plus F2 x2 plus F3 x3 minus, cymryd yr A mas, F1 plus F2 plus F3, lluosi A, a mae hwnna'n haflu Fx minus Fa. O 1, ni'n cael bod F1 plus F2 plus F3 yn haflu F, felly ni'n gallu gosod hwnna mewn yn lle'r bracket. Ni'n gallu gweld bod yr minus Fa ar y ddau ochr yn gallu canslo, felly mae gyda ni y sefyllfa yna ar y gwylod. Felly mae x, sef y pwynt, y llinell lle mae F yn weithredol, yn mynd i fod yn F1 x1 plus F2 x2 plus F3 x3 dros F, neu dros swm F1 plus F2 plus F3. Llwn ni ysgrifennu hwnna fel sigma Fi lluosi xi, swm lluoswm yr yna dros swm yr F. Gallwn cyffredinoli hyn i system o n grym paralel. Mae grymoedd paralel F1, F2, F3 lan i Fn sy'n gweithredu ar hyd y llinellau x yn haflu x1, x yn haflu x2 ac yn y blaen lan i x yn haflu xn yn ôl i trefn yn cyfateb i rym sengl F sy'n gweithredu ar hyd y llinell x yn haflu rhyw x penodol, lle mae F yw swm pob F, pob un o'r grymoedd unigol, a x wedyn, yr llinell yma gweithredol, yn haflu swm momentau Fi lluosi xi a rhannu gyda swm y grymoedd. Ym mha le gwelwyd y fformwla hyn o'r blaen? Eisiau chi feddwl. Darganfyddwch grym sengl sy'n cyfateb i system o rymoedd a dangosir yn y diagram a darganfyddwch y linell weithredol ar gyfer y grym. Felly mae 4 grym dyn ni. Grym cydeffaith yw 5g plus 1g plus 2g plus 2g sy'n rhoi 10g i ni. Y llinell weithredol yw x yn haflu rhyw x penodol, lle mae x yn mynd i fod swm pob f lluosi gyda'i pellter x rhannu dy swm yr f. Felly mae 5g lluosi dy minus 1, mae'r 1g lluosi dy 3, mae'r 2g lluosi dy 5, a mae'r 2g arall lluosi dy 5.
i gyd wedi rhannu 'da 10g, sy'n rhoi i ni 18g rhannu 'da 10g sy'n rhoi 1.8. Mae'r system grymoedd yn cyfateb i 1 grym vertigol maint 10g sy'n gweithredu ar hyd y linell x yn haflu 1.8. Craidd mas system o ronynnau. Ystyriwch fframwaith ysgafn sy'n dal 4 gronyn. Mas 1 kg ar y pwynt 31, mas 2 kg ar y pwynt 52, mas 2 kg ar y pwynt 56 a mas 5 kg ar y pwynt 13, fel yn dangosir yn y diagram. Mae'r system yma o rymoedd yn cyfateb i rym sengl 10 kg sy'n weithredol ar hyd y linell x yn haflu rhyw linell x penodol. Lle mae x yn mynd i fod swm f lluosidau x perthnasol rhannu gyda swm yr f. Felly mae g wedi lluosi 'da 3, 1g lluosi 'da 3, mae 2g wedi lluosi gyda 5, mae 2g wedi lluosi 'da 5, a mae'r 5g wedi lluosi 'da 1. I gyd y rhannu 'da 10g, sy'n rhoi 2.8g wedi rhannu 'da 10, sy'n rhoi 2.8 i ni. Felly mae'r grym cydeffaith 10g yn gweithredu ar hyd y linell x yn haflu 2.8. Os wnawn cylchdroi'r fframwaith ar y chelynau 90 gradd yn glocwedd o gwmpas y tardd, felly mae'r yn llorweddol am yr x yn mynd yn vertigol lawr y tudalen, cawn diagram grymoedd newydd. Felly mae'r un pwysau dyn ni lawr yn anelu lawr y tudalen. Mae'r system yma o rymoedd yn cyfateb i rym sengl 10 g sy'n weithredol ar hyd y linell yn haflu Lle mae? Swm yw swm yr f lluosi 'da'r pellter wedi rhannu 'da swm yr f. Felly mae'r 1g wedi lluosi 'da 1, mae'r 2g wedi lluosi 'da 2 i ffwrdd, mae'r 2g arall wedi lluosi 'da 6 i ffwrdd, a mae'r 5g wedi lluosi 'da 3 i ffwrdd. A mae hwn yn dod yn 32g rhannu 'da 10g sy'n dod yn 3.2. Felly grym cydeffaith 10g yn gweithredu ar hyd yn haflu 3.2. Yn y ddau gyfeiriad, mae grym cydeffaith yn gweithredu trwy'r pwynt 2.8 ar gyfer yr x a 3.2 ar gyfer yr Felly dyma beth sydd gyda ni, y grym cydeffaith yn 10g ar gweithredu ar hyd x yn haflu 2.8. Cylchdroi'r fframwaith, a ni'n cael y grym cydeffaith 10g yn gweithredu ar hyd yn haflu 3.2. Yn y ddau gyfeiriad o'r fframwaith, mae'r grym cydeffaith yn gweithredu trwy'r pwynt yna. Dyna ni. Y pwynt yna 2.8, 3.2 neu 2.8 lawr ar hyd yr chilyn x 3.2 a draws yr chilyn Gelwir y pwynt yma y craidd mas ar gyfer y system yma o ronynnau. Craidd mas felly yn y pwynt yna. Gallai dangos bod craidd mas ar gyfer system o'r fath yn y un lle ar y fframwaith beth bynnag yw gyfeiriad neu lleoliad y fframwaith. Felly ar gyfer system o ronynnau mas M1, M2 ac yn y blaen lan i Mn, ar y pwyntiau x1, e1, x2, e2 ac yn y blaen, bydd y craidd mas ar y pwynt x bar, e bar, lle x bar yw sym pob m lluosi 'da'r cyfesuron x rhannu 'da swm yr m, ac e bar yw swm yr mas lluosi 'da'r rhannu 'da'r swm yr m. Enghraifft 2. Darganfyddwch graidd mas y system o ronynnau 3 kg ar 2,1, 6 kg ar 3,4, 5 kg ar -2, -1,
4 kg ar minus 1, 2, 2 kg ar 1 minus 1. Felly swm M yw ador masiau i fyny. Felly ni'n cael 20. Wedyn mae x bar yn mynd i fod yn swm pob M lluosid y cyfesurin x rhannu yr M. Felly mae'r 3 lluosid yr 2, mae'r 6 lluosid yr 3, 5 lluosid y minus 2, 4 lluosid y minus 1, 2 lluosid y 1, adio'r yna, rhannu'r y 2, a ni'n cael 20, a ni'n cael 0.6. Yr y bar yw y swm y mas lluosid yr y, cyfesurin y, a ni'n cael 3 lluosid 1, 6 lluosid 4, 5 lluosid minus 1, 4 lluosid 2, 2 lluosid minus 1, rhannu'r 20, a ni'n cael 1.4. Felly craidd mas y system yw 0.6, 1.4. Enghraifft 3. Mae A, B, C, D yn wifren ysgafn ar ffurf petrial. Gyda A, B yn hawlu 8, B, C yn 6. Gosodir gronynau mas 2 kg, 1.5 kg, 1 kg a 0.5 kg ar ganolbwyntiau A, B, B, C, C, D, D, A yn ôl i tref. Dargymyddwch craidd mas y system yma o ronynau. Nawr ni hwnna gynta. Felly dyna'r petrial. Os gysodwn ni A fel y pwynt 0, 0, gallwn ni gael cyfesurynau ar gyfer y 3 cornel arall. Gosod y masiau yn I llefydd a rhoi cyfesurin yr un iddyn nhw. Felly swm y mas yw'r 5, ydy'r masiau I gyd fyny. Felly yr swm pob M lluosi y cyfesurin X yw 2 lluosi 4, 8 lluosi 1.5, 4 lluosi 1 a 0.5 lluosi 0. Felly hwnna'n dod yn 24. Felly X bar bydd 24 rhannu dy'r swm 5 sy'n rhoi 4.8. Yr M lluosi'r cyfesurin Y, mynd i roi 2 lluosi 0, yr 1.5 lluosi 3, yr 1 lluosi 6, a'r 0.5 lluosi 3 yn rhoi 12 i ni. Felly mae Y bar yn hwnna'r rhannu dy 5 yn rhoi 2.4. Felly craidd mas yw 4.8, 2.4. Crogir y petrial a'r gronynau yn rhydd o'r nenfod gan linens sydd wedi gysylltu I gornel A y petrial. Darganfyddwch yr ongl mae A, B yn gwneud gyda'r vertigol pan mae'r system mewn cydbwysedd. Felly, mae'r tensiwn yn y llinyn sy'n vertigol I fyny o'r pwynt A, a pwysau'r system sy'n vertigol I lawr o craidd mas. Bydd y 2 ddrym yma yr un maint ac yn gyfeiriad I ddirgroes. Ar gyfer cydbwysedd bydd dim effaith troi gyda fe. Felly mae'n gorffhongian o'r pwynt A. Ni'n cael gweld y fideo. Felly, achos bod nhw'n goffo fod gyfartel, mae'r pwynt lle mae'r craidd mas yn gorfod fod yn vertigol islaw yr cwpla? Na, gyda. Islaw yr pwynt lle mae'n hongian wrth. Felly mae'r vertig yn mynd I fynd trwy'r craidd mas. A mae'n edrych fel bydd hyn yn digwydd pan fod A, B ar ongl 27. Ni'n cael gweithio mas yn gwbl. Felly mae'n mynd I ofyn hongian o'r pwynt A. Mae'r craidd mas fyna. Felly mae hwnna y linell vertigol bydd hwnna a'n yr ongl rhwng A, B a'r vertigol sef theta.
Felly, ni'n gallu creu triongl fyna i'r craidd mas. Felly 4.8 ar draws 2.4 i fyny. Ni'n gallu gael yr ongl yn mynd i fod yn tan minus 1, 2.4 dros 4.8, sy'n tua 26.6 gradd. A dyna ddiwedd y cyflwyniad ar gyfer craidd mas system o'r onynau.